Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Куь чарарин геле аваз передача башламишзава. Къенин чи передача Алидхуьруьнви Зулфикъаров Маратан райондин кьилин тӀварцӀихъ кхьенвай арзадин бинедаллаз арадал атанва. Зулфикъаров Марата икӀ кхьизва: Алидхуьруьн цӀийиз ганвай участокда 50 кӀвалер кӀвал эцигдай микрорайон арадал атанва. Ина экверин, трансформатордин месэлаяр яз, эсиллагь эквер авачиз инсанривай чпи дуланажагъ кьиле тухуз жезвач. И месэла арадай акъудун патал муниципальный райондин кьили лазим тир къурулушрин кьилериз тапшуругъар ганва. Къе чун и кӀвалах гьикӀ кьилиз акъатнаватӀа ва акъатнавани гьихьтин дережада аватӀа чирун патал атанва Кьасумхуьруьн хуьруьн поселенидин администрациядиз. Чна гьабурун вилик гьа и суал эцигда. Гьуьрметлу тамашачияр, чна эцигнавай суалдиз жаваб гун тӀалабзава хуьруьн поселенидин кьилин заместитель Мамедьяров Фазил Алимирзоевичавай. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу жемятар, чи чкадин телевиденидин тамашачияр. Дугъриданни, лагьанвай территорияда, Алидхуьруьн, Тагирова куьчеда еке жилой массив я. И проблемаяр экуьнин, напряжениедин, цин вири хуьре хьиз гьанани авазва. Ну, алай чкада чаз и заявление атана райондин главадиз авурдалай кьулухъ са кьадар вахт алатнава. Чи фикир тир гьакьван чӀавалди гатун вахтунда и проблема решать авун. Ну, алай вахтунда садрани мукьва девирда тахьай хьиз, пулдин такьатар лап четиндиз агакьзава, гьам республиканский бюджетда, гьам чи чкадин бюджетда. Гьаниз килигна и вопросдин просто вахтунин задержка хьанва. Исятда чаз жагъанва ам 16 столб гьана акӀурда. Ахпа тумба адан под трансформатор гьазур я, трансформаторни гьанал эцигнава, кӀанзавай тир столбаяр чпин тир чкайрал акӀурна, и смер подсоединять авун. И материальная часть чна исятда подготовить авун. Са пай чкадал гила столбаяр хкунвили хуьзва чна. Столбаяр хканмазди гьа кӀвалах башламишда. Исятда вири кӀвалахар, къене лагьайвал, четин къвезвайвилиз килигна, чавай виликдай хьи чун викӀегьзавай пул гъиле къвезвай, налог вахтундавал чавай точно срокар эцигзавай, пуд къалай, вад къалай ийида лагьана ма. Ахпа исятда и лагьай причинадиз килигна, ну, ани за чиз кьвед-пуд варз вахт хъжеда. Хуьрера авазва инлай гъейри маса дердиярни. Инал ни Омаров Мусин лугьудай кас ава ма, ам ЦӀийи хуьруьн яшамиш жезва, ам Жафарова куьче, Жафарова куьчеда. Ну, авазва яд алахьзавайбур, турбаяр кутуна кӀанзавайбур, газдин давление бес тежезвайбур, уличный освещениедикай. Ахпа гьа ихьтин и Алидхуьруьн участокдай атанвай хьиз, экверин напряжение бес тежезвай, чпи чпиз тӀвалар, ихьтин шейэр авуна столбар паталай эквер тухванвай территориярни гзаф ава чаз, Шагьабагъдани ава гьа ам. И адаз ПМК-дин напротив адан пӀинийри багълар авай тир, сортовой участок лугьуз. Гьа территорияра авазва. Ну, гьакӀ хьайила чна и кӀвалахар куьтягьнавай территориярни ава. Ну, вири санал гъиле кьуна, гила куьне представить ая, гьуьрметлу хуьруьнвияр. Ну, вирида санал кхьена заявленияр. Чаз вирида санал жезвач, агакьзавач. Опять-таки, пулдин такьатриз килигна. Чи къуват вуч я кьван советдин? Советдиз роль кхьедайтӀани, ада гъиле хьана кӀанзава бюджетные средства. А бюджетдай тагайла пул, и чкадин абуруни пулар тагайла, чи кӀвалахунар, и кьилиз акъудзавай задачаяр яваш жезва. Ход выполнения лап гъвечӀи жезва. Фазил стха, куь ихтилатар умумиламишна чаз са атӀа жаваб гана кӀанзава. Мус Марат стхадин арзадин месэла гьял жеда. Ну, зи фикирдалди, кьвед-пуд варз за лагьайвал хъжеда. Амма маса кӀ лагьана хьуй, ам за тапарар авурдай жеда. Генани йигъадайвал, инанмишардайвал лагьайтӀа, за чиз, цӀийи йис алукьдалди месэла жеда, жеда. Вучиз лагьайтӀа, къене за лагьайвал, къачунвай бегьем шейэр ава, ну, вири санал в комплексе хьана хьтӀа эхир, къе турбаяр, пака акӀ ва. Вири шейэр санал кӀватӀна кьуна, инсанар, тракторар эгъуьндайбур, са къуз, кьве къуз и кӀвалах куьтягьдайвал. Чан сагърай. Чан сагърай.